Boyaq semamet araq, boyaq seninet araq, boyaq anak araq. Tunas syafaah penoq, pertolongan penoq, tunas bantuan penoq. Laguq ndeq naon lait yaq nunas. Halo. Orang-orang yang ngaji setiap hari Rabu, lemaq keruan syafaatnya. Amin. Yauma la zilla illa zilluh. Tidak ada punya naungan, tidak ada punya pertolongan, melainkan syafaat dari Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Amin. Siksaan akhirat. Amin ya Allah. Ya Rabbal. Timaq-timaq tedem tu. Timaq-timaq tedem. No juluq. Laguq betelosor tuan guru. Timaq-timaq betelosor. Aran ie sakit jengkul. Ketimbang betelosor leq bontot. Ketimbang momot leq bale. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Jamaah pengajian yang dimuliakan Allah. Allahu latifum bi'ibadihi. Allah maha lemah lembut dengan hambanya. Yarzuqu man yasha, tican rezeki siq Allah Ta'ala tipaq dengan saq wah keruan. Tekayunan isiq Deside Allah. Sai niki saq bedoe ate lemah lembut? Halo? Masih ingat? Sai tiang? Allah ican rezeki lamun dengan atene lemah lembut. Bahkan Allah tidak akan mengabulkan, mengijabah doa orang-orang yang punya qalbul qasi, aten saq keras kojeng. Base niki kojeng. Lamun temasih kojeng jok semamet, sengket tekabulan doe di sisi Allah Ta'ala. Allah tidak akan mengabulkan doa orang-orang yang punya hati keras. Inna ab'adan nas indallahi al-qalbul qasi. Yang paling jauh dari Allah adalah orang-orang saq anyam sifat kojeng. Lamun kesendam jaq bakat. Man kana yuridu harthal akhirata, siapa beramal ibadah karena tujuan akhirat. Ngaji untuk akhirat, berusaha untuk akhirat, betani untuk akhirat. Nazid lahu fi harsihi, Allah tambah dunia mauq, akhirat mauq. Halo? I love you. Pokok niat akhirat, maka Allah berikan dua-duanya. Di dunia tican, akhirat tadeqan. Alhamdulillah. Wa man kana yuridu harsad dunya. Andin yaq dunia doang siq penyot. Dunia doang isiq pikiran. Nu'tihi minha. Mu kebeng masih, manik Allah Ta'ala. Yaq keselegaq malah. Timaq-timaq ndeq rajin berjamaah. Enggaq entan lueq sap berjamaah sembahyang magrib, cerite. Zohor kancen lime. Asar kancen pitu. Magrib baruq sesap. Isya sesap setenge. Subuh setenge kurang. Oh, lueqan. Alhamdulillah. Nu'tihi minha, anden dunie doang mun tujuan. Kami berikan, kata Allah, yaq kebeng masih. Wa ma lahu fil akhirati min nasib, laguq dendeq harepan leq akhirat jaq edaq. Edaq bau ne to. Halo. Tedem. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Mungkin tanpa terasa, ndeq tenyadar, wah tame leq bulan Zulqaidah. Lamun base dengan toaq bulan Lalang. Terus tame Zulhijjah bulan Haji. Mangkin penoq tenasiban tepanggil side-side Allah untuk menyempurnakan rukun Islam yang kelima, yaitu ibadah haji. Kembeq ampoq rukun Islam kelime taoq tekoloq ibadah haji nike. Bulan terakhir taoq tekoloq bulan Zulhijjah. Ada apa? Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Dengan saq tican kemampuan oleh Allah, ie saq tican tepanggil jari temue lumbar jok Mekah, Madinah untuk ibadah haji. Makanya basen Imam Al-Ghazali, orang naik haji tak ubahnya seperti dengan saq mate. Lamun dengan mate tetangis atau ndeq? Dengan berangkat haji tetangis atau ndeq? Bedadan atau ndeq? Bedadan. Lamun dengan haji tatung napa ndeq? Dengan mate tatung napa ndeq? Pade, laguq ndeq pade, mirip. Lamun dengan haji mulai ambil miqat di Bir Ali misalnya, mulai tawaf kadu pakaian ihram, ndeq kanggo kelambi dalem, ndeq kanggo celane dalem. Mame kene iki. Lamun mame mate, araq kadu kelambi dalem, araq kadu kaos, araq bepempes. Saq kadu bepempes niki ndeq nuah bepempes masih kodeq. Ie aran penyakit bocor. Napi doen lamun araq bocor? Araq. Lamun de kayun, bebat. Ande saq kendeq kadu pem, tetep kotor, bocor. Halo. Mulai tawaf keliling Ka'bah. Basen Imam Al-Ghazali, eraq pelungguh tiang niki leq padang mahsyar, Ibu. Bapak, selapuq tengelin. Boyaq semamet araq, boyaq seninet araq, boyaq anak araq. Tunas syafaah penoq, pertolongan penoq, tunas bantuan penoq. Laguq ndeq naon laiq tiaq nunas. Halo. Orang-orang yang ngaji setiap hari Rabu, lemaq keruan syafaatnya. Amin. Yauma la zilla illa zilluh. Tidak ada punya naungan, tidak ada punya pertolongan, melainkan syafaat dari Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Alaikum bimujalasatil ulama. Pesen Deside Nabi. Eh, umat kaku nine mame. Kendeq abot. Beriuk bareng iring para alim. Kendeq abot ngaji pirengan napi fatwa para alim. Wastima'i kalamil hukama. Mu endeng, mu tamaq telen. Masih dengan toaq laeq. Tamaq telen. Kendeq beng tame kanan sugul kiri. Tamaq telen. Mu keruan rase. Endeng. Kenapa? Fa innallaha yuhyi qalbal mayyiti. Allah akan hidupkan ate saq mate. Pelungguh tiang ande tiaq lupaq atau mate ate tirupan siq Allah Ta'ala. Napi siq tirupan? Binuril hikmah, ilmu hikmah saq mauq pulih eleq para alim. Kama yuhyil arda al mayyita bima'il matar. Baraq misal tanaq saq gero gering, tandus, kering kerontang, demen wah teperujan, teturunan ujan sekali siq Allah Ta'ala, maka subur. Itulah hati. Karena niki bersyukur pelungguh tiang. Cemoh agat seneng tipaq Deside Allah. Berterima kasih pelungguh tiang tipaq pengurus majelis taklim Masjid Ulil Albab. Ye taoq tebecunduk, bedait, bekumpul silaturahmi tunas ridho Allah. Dan ini salah satu bentuk pelungguh tiang cinta dan kangen kepada Allah, cinta dan kangen kepada Rasul. Man arada an yanzura ila utaqa'illah. Sai kayun, sai mele serminan dengan-dengan saq temerdekean siq Allah Ta'ala, tebebasan sikse kubur dait sikse nerake. Fal yanzur ilal muta'allimin. Coba serminan, buye. Buye wah dengan saq hadir ngaji eleq majelis taklim Ulil Albab. Buye, lamun tekayun buye serminan. Dengan saq hadir ngaji baraq rue niki tiap hari Rabu, maka inilah ciri tanda orang-orang yang akan dibebaskan oleh Allah dari siksaan kubur dan siksaan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Timaq-timaq tedem tu. Timaq-timaq tedem. No juluq. Laguq betelosor, Tuan Guru. Timaq-timaq betelosor, aran ie sakit jengkul. Ketimbang betelosor leq bontot. Ketimbang momot leq bale. Halo. Alhamdulillah. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Napi tujuan tengiring ngaji? Selain tetunas ridho Allahu Ta'ala. Maeh teberendeng andeq saq jari dengan saq ngaji tulen ngaji. Lamun dari segi fadilah, dari segi kelebihan, dari segi pahala, sudah tidak bisa dibicarakan lagi kelebihan dengan saq ngaji. Halo. Man jalasa sa'atain, ande tak mampu iring para alim ulama melinggih 2 jam. Ngaji 2 jam, misal. Ndeq mampu iring tuan guru ngaji 2 jam. Au sami'a kalimatain. Cukup dua kalimat baos tuan guru muq tepirengan. Cukup. Ndeq temauq pirengan tuan guru, napi saq pengandike tuan guru, base tuan guru, baos tuan guru. Au akala ma'ahu luqmatain, iring medaran. Mana-mana dua suap. Ndeq mampu dua suap, mana-mana dua piring. Berembe takaq ngiring. Gedeng Ustaz Haji Suhaili taoqn melinggih, uli pesilaq ah. Gedeng. Dua suap iring, para alim ulama medaran, tidak pernah dan tidak mampu kita pesilaq, Tuan Guru. Au masya khutwatain, mauq iring lampaq mana-mana dua lengkaq. Iring. Nini iring siq Tuan Guru. Demi ninggas Tuan Guru, muni rarat bejulu. Iring mana-mana dua langkah. Ndeq temauq ngiring. A'tahullahu lahu jannatain. Mana-mana mauq tenge, Allah ican dua surga. Wa fi kulli jannatin ad-dunya marratain. Satu surga kegaluh keluas dunia niki dua kali. Masya. Nah, niki ruan kelebihan pelungguh tiang. Saq taraqan majelis taklim. Kendeq abot. Kedua, mauq silaturahmi. Sahabat Nabi bernama Muaz bin Jabal sampun betaken tipaq Deside Nabi, "Ya Rasulullah, akhbirni an qaulillahi ta'ala." Coba cerita ke tunas Rasulullah. Napi maknen manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Yauma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja." Demen bae pirengan siq Deside Nabi, fabakiya. Nangis Deside Nabi. Hatta ibtallat thiyabahu bidumu'i ainaih. Sampai basaq kuace Deside Nabi isin aiq penenteng beliau yang indah, yang mulia. Napi pengandikan Nabi, "Ya Muaz, sa'altani an amrin azim." Samum ketuan ke tie, Muaz bin Jabal, ndeq ketaun ie jawab, betul. Sedih Rasulullah, nangis Rasulullah. Yauma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja. Ketika pada hari kiamat kelak, ketika Allah perintahkan malaikat Israfil meniup trompet sangkakala, maka berbondong-bondong orang bangkit dari kuburnya. Wa qaumun yusyaruna min kuburihim, satu kaum berbaris, satu kaum bedoe kelompok, bedoe pemimpin, bedoe bendera. Dibangkitkan dari kubur mereka. Lahum laisa lahum yadan wala rijlan. Ndeq bedoe ime, ndeq bedoe nae. Napi base niki? Ketimunan. Toes leman kubur, kecebol leman kubur masing-masing, mumpiaq baris baring, baring bareng apa masing-masing. Edaq imen, edaq nae. Man haula ya Rasulullah? Muaz bin Jabal beketuan. Sai nike? Haula alladzina yu'dzunal jiran. Ie wah contoh balasan dengan saq ndeq wah patuh kance dengke bale. Dengan saq ndeq wah bekewaq kance ipar. Dengan saq ndeq wah bedemenan kance mentoaq. Wa hadza jazauhum wa masiruhum ilan nar. Inilah balasan mereka dan begitulah potongan mereka masuk neraka. Naudzubillah. Bu, I love you. Pacu tengaji, laguq masih pacu ndeq bedemenan. Rajin tengaji, rajin tebesiaq. Berarti ite ngaji sekedar ngaji ngajian. Lueq tuan guru, para alim ulama, andeq aru tao guruan diriq. Lueq tao teberajah, andeq tao ajah diriq. Rajin tengaji, andeq saq tetep aji diriq. Pedasan diriq. Halo. Ye saq teparan tulen-tulen ngaji. Halo. Sulit tuan guru. Ye ampuq tengaji. Adeng, adeng. Tiba-tiba tekojeng. Laguq kurang. Adeng, adeng. Ndeq kembe-kembe, ndeq kembe-kembe. Ya. Selae 25. Ndeq girang besiaq, ndeq bedemenan. Laguq begelut. Berogong. Selae lime, pituq telu siwaq. Wa qaumun yuhsyaruna min kuburihim. Satu kaum bangkit dari kubur mereka. Wa afwahuhum, mulut-mulut mereka penuh dengan darah. Campur nat, campur getih. Man haula ya Rasulullah? Siapa mereka itu, wahai Rasulullah? Itu adalah orang-orang yang curang di dalam jual beli. Jual beras campur kance moto. Beras raskin paran, beras baru, beras super. Kot lembut campur kance kot pesak. Bebaraq kene solah. Apalagi merugikan salah satu pihak di dalam jual beli. Dusta, begelut di dalam jual beli, itulah hukuman orang-orang yang curang itu, mulut mereka penuh dengan darah nanah. Na'udzubillah. Wa qaumun yuhsyaruna min kuburihim wa butunuhum kal jibal. Penoq lemaq tian baraq kebeleq gunung. Tian baraq kebeleq gunung. Mamlu'atun bil hayyati wal aqarib. Penoq isiq ulah kance tengeru. Berembe kebeleq ulah tengeru? Kamislil bighal, baraq kelede bawaq nisiq jaran. Man haula ya Rasulullah? Siapa mereka itu, wahai Rasulullah? Haula'i alladzina yamna'una zakat, dengan saq abot bejekat. Tetu, tetu, tetu laguq ndeq bejekat. Jekatan. Araq kepeng, tamaq jok masjid. Bantu majelis taklim, anak yatim, fakir miskin, pondok pesantren. Insya Allah. Sengaq mangkin begelewas seruen batur saq tejauq isiq ambulan. Ambulan pelai jok Mataram, ndeq bau tetangani siq rumah sakit Bonter, sin robah sirinen. Ape unin sirinen ambulan niki? Owat, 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 owat. Ndeq mampu teatasi siq dokter to Mataram, oleq mun lain unin sirinen, ndeq mene tenggobok. Jiu, jiu, jiu. No, sai aran semeton niki? Hajah Faizah. Semeton siq katuan Haji Suhaili, mudah-mudahan Allah ampuni dosanya. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Telu kali. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Alhamdulillah. Ye tersyafaat. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Iya, Kak. Lima. Alhamdulillah. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Basen Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum solihin. Andin ndeq gara-gara lime macem penyebab, lime perkare, selapuq umat manusie yaq jari dengan saleh mule. Selapuq umat Islam akan menjadi orang-orang yang, laguq penyebab naraq lime ampun burung. Tunas saq lime niki, Bapak. Saq lime. Pertame, al-qana'atu bil jahli. Ye basen Sayyidina Ali, dengan senu merase puas isiq kebodohan. Mbe kenen dengan merasa puas isiq kebodohan? Ndeq mele nu. Congok pekun bale. Aro nyandang be aku side yaq besuh. Side yaq ngelor, side nolak besuh. Side yaq ngaji, side muq pahale. Laguq kendeq bingung. Iye entan tican siq Allah Ta'ala, "Fi qulubihim maradun, fazadahumullahu marada." Dengan saq ipuh abot niki, berarti dengan niki ye tican penyakit isiq Allah Ta'ala. Terombok bilang jelon, boye pengajian, kembeq nie rorok cawet. Sakit tangen. Berarti sere sakit. Berombok penyakit atin. Lamun uwah berombok, ndeq demen boye dengan ngaji, napi lagi niaq ngaji. Silin boye dengan besedekah, kaling nie yaq besedekah. Aro ajem uning kene dengan besedekah. Lamun wah maraq nike, khatamallahu ala qulubihim, tekunci atin siq Allah Ta'ala. Wa ala sam'ihim, kentok, tekunci. Wa ala absarihim, maten masih tekembok. Gisyawah, kembok sesata. Leq akhirat masih menu lemaq tekican bute, gedong dan sebagainya. Naudzubillah. Orang-orang yang rajin ngaji, baraq ruen pelungguh tiang niki entan tengiring setiap hari Rabu, maka inilah orang-orang yang ndak pernah merasa puas isiq ilmu. Alhamdulillah. Ndeq termasuk jari neleq basen Sayyidina Ali. Yang kedua, wal hirsu ala dunya. Enggak bae siq tepikiran rakus terhadap dunia. Dunia bae. Kepeng doang. Banian keteh diriq jok Saudi, keteh diriq jok Malaysia, keteh diriq jok Taiwan. Jari impan kaken awak. Saq ancur lebur jari neran. Niki denuwah. Nyawe roh pelungguh tiang niki butuh makanan. Rapet laiq teboyaq. Majelis taklim ulil. Ye wah impan niki nyawe. Nikilah makanan nyawe roh pelungguh tiang saq tulen-tulen. Insah jari nyawe ente. Lamun edaq makanan nyawe roh pelungguh tiang niki, ngoneq-ngoneq pamit seno. Subul seno. Leq akhirat, pade dalem kubur, nangis nyau. Demen bae telu jelo mulai nebak. Demen pituq jelo mulai sugul ambun bais. Demen wah siwaq jelo ye pun ngempuk mayit sopoq dengan. Nangis nyawe niki. Sampun teperenget isiq para tuan guru, wa annal qabra haqq. Kubur niki ye tetu. Wa anna na'imahu haq. Siq nikmat kubur niki ye tetu. Wa anna azabahu haq. Sikse kubur niki ye tetu. Ganggam kiri kanan. Julu muri bawaq atas peteng dendeng. Bedoeng kanak jari keluarge jari penoq laguq ndeq uah rohang gaku. Ndeq uah niatang sedekahang gaku. La yanfa'u malun wala banun. Ndaraq kene lamun wah mate anak penoq. Harte bende penoq. Menghadap Allah biqalbin salim. Lamun ndeq ate saq tenang. Dengan saq wah ngaji tenang menghadap Allah. Dengan saq rajin ibadah tenang menghadap Allah. Loeq bangket tadeqan anak. Loeq kebon muq kadeqan anak. Bale tinggal naq tau, kepeng tinggal yaq cabut leq ban. Muq kembeq nendaq bae saq inget aku. Al qabru bahrun nadamah. Kubur tao te nyesen, unin base jane prie. Nyesen, tutuq balung si nyesen. Halo. Halo. I love you. Berarti ite toaq, tembolaq kudung nare sere toaq, sere kare-are. Kaye inaq saq bedowe bije. Kaye amaq saq lelah pebeleq bije. Makaq-makaq telawan siq anak, tebilin siq anak. Merariq nanak kance dengan sugih. Meleh tebedait kance anak, muq telpon anak. "Assalamualaikum, anak." Apune bejawab anak, "Waalaikumsalam, inaq. Sehat, inaq?" "Sehat." "Nggih, lamun sehat, jaq jagaq diriq, inaq." Padahal inaq kemeleq nuleq, oleq anak kemeleq kebedait anak. Yaq karo mate aran anak. Saq nangis-nangis niki ye tetu ndeq demen siq anak. Bedoeng kanak mame merariq kance dengan lain, muq nine tegel kuase, ndeq bani leq senine. Halo. Ape uni nyawe dalem kubur? "Eh, awak! Sombong kamu, awak! Jangke masih sehat, ndeq muah tenaq aku ngaji, ndeq muah tenaq aku sembahyang berjamaah, ndeq muah tenaq aku lalo silaturahmi, ndeq muah tenaq aku lalo gotong royong dan sebagainya. Siq mukur lalo jok salon, lalo rebonding, lalo smoothing, lalo glowing, ndeqman lalo shopping. Oleq-oleq muq pusing." Pikiran dunie, padahal akhirat. Niki wah, saq muq tangis ndeq temauq sugul arat PKH. Walhal PKH akhirat bilang jelo Rebo. Belum tentu mauq PKH akhirat dengan saq muq PKH dunie. Laguq ite ie siq ndaraq angen dan lalo ngaji. Ndeq mauq PKH. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, wasyuhhu bil fadli. Bakhil, pelit, medit, kikip, pedis, bagiq laeq, demit. Tican sugih, tican kelebihan siq Allah. Wasyuhhu bil fadli. Borong jari dengan soleh. Ndeq temele jari dengan soleh, mane-mane bukan. Termasuk golongan orang-orang, wa hasuna ulaika rafiqa. Itu sebab baik teman, kata Allah, di dalam surga nanti. Niki para alim ulama dengan soleh. Lamun tiang dengan sahih. Napi kena sahih, ye kena. Ye tetu, timaq-timaq salah tetep kena. Itu. Halo? Itu yang menggagalkan kita menjadi orang-orang, termasuk golongan orang-orang, lamun tepel, ki, mad, ped, bage. Pokokne bage wah. Bage jamaah. Laguq insya Allah, lamun leq jamaah ulil albab, nenten araq. Ndeq naraq ngaku. Niki. Niki Bapak Ibu rahimakumullah. Yang keempat, warriya'u fil amali. Suka pamer. Naudzubil. Jamaq-jamaq wah entan ngaji nah. Nggih. Ni saq jap diriq laguq sepeleng engkah. Nah, itu. Yang terakhir adalah wal i'jabu. Niki, ya. Orang yang selalu ujub. Napi kenen ujub? Ajum. Demen tajum. Ie pun jari kajum, kajuman.